Wow, teman-teman, lihat, wih, ada kolam dan berisi bola berwarna-warni di sini. Wow, lihat, sangat keren sekali. Wow, kayaknya teman-teman di dalam bola berwarna-warni ini, wow, ada mainan yang sangat banyak sekali. Wow, oke teman-teman, kakak akan mencari mainannya. Wow, lihat, wih, kemana teman-teman? Waduh, lihat, wow, lihat, wow, ada yang berwarna kuning. Wow, lihat teman-teman, widih. Kakak menemukan dump truck proyek teman-teman. Wow, keren sekali ini. Wow, sangat besar sekali teman-teman. Wow, oke, kakak taruh sini dulu teman-teman. Wow, kakak akan mencari lagi teman-teman. Waduh, kemana ini? Wow, wow, waduh, apa itu teman-teman? Wow, lihat, lihat dan lihat. Wow, ada konstruksi teman-teman, yaitu widih, ekskavator teman-teman. Wow, sangat besar sebesar mantul sekali teman-teman. Wow, ternyata isi kolam ini sangat banyak sekali mainan. Oke, kakak akan mencari lagi teman-teman. Waduh, kemana teman-teman? Wow, lihat bolanya sangat berwarna-warni di sini. Ada merah, biru dan hijau, kuning. Wah, banyak sekali. Wow, wah, lihat, lihat dan lihat teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Di sini kakak menemukan mobil molen teman-teman. Wow, lihat, sangat besar sekali dan bisa berputar-putar. Wah, mantul sekali teman-teman. Wow, sangat keren teman-teman. Oke, kakak taruh sini dulu teman-teman. Oke, kakak akan melanjutkan lagi mencari dan menyisir bola-bola yang berwarna-warni di sini. Wow, lihat. Wow, apa itu teman? Wih, keren. Wow, lihat. Di sini kakak menemukan mobil pemadam kebakaran teman-teman. Wah, fire truck, wih, keren sekali teman-teman. Wow, ini sangat besar sekali teman-teman. Wow, mantul, wih. Kakak taruh sini dulu. Oke, kakak lanjut mencari lagi. Waduh, kemana semua teman-teman? Wow, lihat, ada yang berwarna putih sangat besar sekali teman-teman. Wow, lihat, ada mobil patroli polisi. Wih, keren sekali. Biasanya dijumpai di jalan tol ini teman-teman. Wow, keren. Oke teman-teman, kakak titip di sini dulu teman-teman. Wow, oke, kakak akan menyisir lagi dan mencari mainan yang sangat keren Superland teman-teman. Waduh, kemana semua ini? Wow, lihat. Wow, lihat teman-teman, ada yang berwarna kuning sangat besar sekali teman-teman. Wow, lihat. Wah, di sini kakak menemukan bulldozer berwarna kuning sangat besar sekali. Wih, keren, mantul sekali teman-teman. Oke, kakak akan menaruhnya di samping. Wih, ekskavator teman-teman. Ada juga mobil kontainer. Wih, lihat teman-teman, bola yang berwarna-warni di sini sangat seru sekali. Wow, lihat, ada juga mobil truk yang berwarna-warni sedang parkir teman-teman. Wih, keren. Lihat teman-teman, bolanya sangat seru. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya teman-teman. Dadah.